Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 7 kaji 1 kaw nna 5 du hkra rai nga ai. Nanhte jeyang ai n hkrum myit ga, hkum jeyang mu. Kaning rai nme law, nanhte jeyang ai hte maren nanhte mung jeyang ai hkrum na myit dai. Nanhte hteng ya ai dang hte maren nanhte hpe bai hteng ya na ra ai. Na a myi kaw rawng ai hpun tawng hpe n dum ai mi, na a hpunau wa a myi kaw na nbun hpe nang hpa rai mu ya n ta? Na a myi kaw na hpun tawng rawng nga ninglen, na a hpunau wa hpe, na a myi kaw na nbun hpe ngai alai kau ya de ga, ngu kaning rai tsun lu a ta? Dingman jahpai ai wa e, na a myi kaw na hpun tawng hpe shawng la kau u, shaloi she nang asan sha mu lu na rai nga ai. Dai hpang na a hpunau wa a myi kaw na nbun hpe la kau ya lu na rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jai chyum mungga hpe anhte hti sumru yu shaloi, masha hpe n mai jeyang dawdan ai lam hpe tsun sharin ya ai lam hpe anhte chye lu ga ai. Dai ni Madu Yesu gaw anhte hpe e kaga masha ni hpe tara n jeyang na matu tsun sharin ya nga nna, anhte ni shadawn hte ya ai dang hte maren anhte hpe bai hteng ya na re ai lam sadi jaw da nga ai. Shing rai, kaga masha ni hpe n tsun shatan shi yang, tinang a hkum hpe shawng tinang sumru dinglik yu ai lam gaw grai nan ra ahkyak nga ai lam hpe e madi madun sadi jaw ya nga ai re. Anhte shani shagu na sak hkrung lam hta e ndai chyum mungga daw gaw chye madat ya ai hte shagrit shanem ai lam hpe shaman shakyang na matu n-gun jaw nga ai. Kaga masha wa shut ai lam ni hpe chyu sha myit ya taw nga na malai, anhte a tinggyeng myit jasat hte shamu shamawt ai lai kyang ni hpe shawng san jep dinglik yu ra nga ga ai re. Dai zawn re ai, masam maram yu ai lam ni a majaw e, anhte gaw grau grau nna hkam kaja ai hte matut mahkai ai lam ni hkam la lu na rai nga ga ai. Shing rai, matsan dum lama chye ai hte chye madat ya ai myit jasat hpe e tut e rawng bau maka da ra nga ga ai. Anhte a n hkum tsup lu ai mabyin lam ni hpe sadi nga chye ai hte, kaga masha ni a rawt jat galu kaba wa na lam karum shingtau ya na matu mung shakut sa ra nga ga ai. Ndai sharin shaga ai lam ni hpe matsing sumting hkan sa let e, anhte gaw grau grau tsawra hkuhkau hkap la lu ai makau grup yin ni hpe karum shingtau gaw gap ya ai ni byin tai hka shakut sa wa nga ga law.